Oh, ave dolang kali. Chong tha. Chok lo lake. Lake boiler. Boiler. Enlap lo bo. Enlap lo. La ne channel along theklongpo de. To, to. Ne channel along theklongpo. Angton nanglang noi bang ko-an si monit atum pini Dadhora PS pen party kecho. Karbi Anglong adang atum aphan ta pachinilo. Neli Jiten Manjo iti president ahin pen nanglitum aphan labangso achatai lo. Pini ladak Dadhora PS along bang ko-an bang pusi party kecholo ma, ko-an pensi kahai pen nelitum party cholo ma lake. 356 pensi hailo, BJP atum ke 291 vet. BRCC atum bang throk do. Lapen town VDC chairman Morsing Terang arjap klu amat. Lapen dak Duar Bagori along Richard Tokbi MEC lo, education EM lo. Lapen Sar Korong Phar do. Lahai atum tangka dolo, nelitum ke tangka ave. Setame pini khei kachesong ajoine si kadokave hem arlo kedo Karbi arat atum, rong kedo atum asitame pini ke APHLC aphan Sar J I Kathar aphan kepahaidun pen dak PS pen pahai. Ante hala CM aningje la Kherem a constituency an ke arpu pen than lapji pu koso, ko-an ahok ante nang. Lake ahok lo. Tuliram Ronghang apran ningjelo ke lake. Ante ingthan vekji ma ante. Ingthan ingthan thik latum anghor lo. Setame alam abang ke langdam lote ingthan pet tame. Athe chupahai ni yang lo ke. Langdam lote latum ta APHLC si latum ta support lo ke. Laso ajoine si BJP along ke latum ke amek yang klip si kam klem pipi de lo ke. Laso apotsi kehai lo ke. Lasi lake alam ya ke akam ave pute ba ajakong ave ti chohorpo. Rongso tenten hasi pen chongdet nangpo. Thang alam avelo lake. Ingthan pet ta hinone, ingthan seta thengno lake chupudunde la ha abang lo. Seta bi ta le ave, bi bi ta le avelo.